күнүнэн күндү оҕолор, бука барыгытын сайын кэлбит маҥнайгы күнүнэн уонна оҕо көмүскэлин күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн күнү быһа биһиги артыыстарбыт эһиэхэ остуоруйалары кэпсииллэрин туһунан өссө биирдэ этэбин. Мин эһиэхэ эмиэ остуоруйа кэпсиэҕим. Остуоруйам саха норуотун остуоруйата «Тыал хайдах улуу хайаҕа ыалдьыттаабытай» диэн остуоруйа. Дьэ саҕалыаҕыҥ. Киэҥ күөл кытыытыгар сайаҕас киһи уонна хадаар киһи олорбуттар. Сайаҕаһа уоллаах, хадаара кыыстаах эбит. Балаҕаннара адьас кэккэлэһэ турбуттар даҕаны бу дьон бэйэ-бэйэлэригэр олох хаһан даҕаны ыалдьыттаспатахтар. Күөл кытыытыгар көрсө түстэхтэринэ, сайаҕас киһи сиэр быһыытынан тоҥхох гыннаҕына, хадаара олох кэпсэппэккэ биир да тыла суох киэр хайаан кэбиһэр эбитэ. Сайаҕас киһи күөл бэтэрээ өттүгэр балыктыы киирдэҕинэ, хадаара күөл анараа өттүгэр көһөн хаалар эбит. Дьэ ити курдук олорбуттар. Арай биирдэ киэҥ күөлгэ улахан тыал түспүт, күөлү тилийэ сүүрпүт. Сатаспатах дьону көрөн хайдах гынан кинилэри эйэрэһиннэрэбин дии санаабыт. Онтон хадаар кыыһынан балыктыы олорор сирдэригэр тиийэн күүскэ үрэн сирилэппит. Балыктаабыт балыктара барыта үөһэ тыллан тахсан, сайаҕас киһи уолунаан олорор сиригэр тиийэн түспүт. Онтон тыал томтор кэннигэр саһан туох буоларын кэтэспит. Сайаҕас уолунаан түспүт балыгы барытын хомуйан тыыларыгар тиэйбиттэр уонна хадаар олорор сиригэр устубуттар. Хадаар балыгын тиэйэн иһэллэрин көрөөт кыыһын киэр хайыһыннарбыт. Биир да тылы саҥарыма, кинилэри кытта кэпсэтимэ диэбит. Аҕалаах уол тыыларын ууттан соһон таһаарбыттар уонна саҥа аллайбыттар. Ыалбыт дьон дорооболоруҥ, бу тыал көтүтэн илпит балыгын аҕаллыбыт, ылыҥ диэбиттэр. Хадаар кыыһынаан тыла суох курдук ньимийэн баран турбуттар. Кэлбит дьон онтон хомойон балыгы сүөккээт даҕаны төттөрү айаннаабыттар. Хадаар ыаллара күөлү туорааттарын кытта сүүрэн тиийэн сайаҕастаах аҕалбыт балыктарын бүүс-бүтүннүү барытын ууга быраҕан кэбиспит. Тыал ону көрөн кыыһыран абаран «Дьэ, бэйи, хадааргын уҕарытыам эбээт» дии саныыр. Хадаар илимин үтэ күөлгэ киирбитигэр тыал күөл ньууругар сүүнэ долгуну бааллырдар, күүстээх долгун өрө тыллан тахсан оҥочоҕо охсулла биэрэр да, ууттан ойутан таһааран сайаҕас аттыгар илдьэн түһэрэр. Аҕалаах уол ыалларыгар сүүрэн тиийбиттэрэ, хадаар тыын быһаҕаһынан тыынаһытар эбит. Кинини илимҥэ көтөҕөн дьиэтигэр илдьэллэр, кыыһа куотайан муннукка түспүт, уйа-хайа суох ытаабыт, кими да кытта айах атан кэпсэппэтэх. Сайаҕас уолунаан хадаары бэйэлэрэ ыарыылаабыттар. Мас таспыттар, уу баспыттар, чэй өрбүттэр, түүннэри уот оттон манаабыттар. Оттон тыал оргууй балаҕан тула эргийэ сылдьан туох буолалларын кэтээбит. Хадаар үтүөрбүт, атаҕар турбут, кыыһын ыҥыран ылан балыктыы баран хаалбыт. Ыалларыгар үтүөлэрин иһин иһирэх тылы эппэтэх, махтал тылы ыһыктыбатах. Сайаҕас уолунаан үөһэ тыыммыттар, курус гыммыттар. Онтон тыал ол күн ордук кыйахаммыт, сытыырхайбыт. Улахан таас кэннигэр түһэн, хадаар кыыһынаан дьиэлэригэр төннөллөрүн кэтэспит. Балаҕаннарыгар чугаһыылларын кытта таас кэнниттэн холоруктанан тахсан хара буору өрө тыйбыт. Хадаар балаҕанын эркиннэрин таба тириитэ олбохторун өрө тыйан илдьэн томтор кэтэҕэр быраҕаттаабыт. Бу кэмҥэ сайаҕас уолунаан дьиэлэригэр төннөн иһэн ыалларын балаҕанын онно эрэ оҥойон турарын көрбүттэр. Дьиэтэ-уота суох хаалбыт дьону аһаммыттар. Хайыаххытый дьэ, биһиэхэ баран олоруҥ. Онтон биһиги атын балаҕаны туттуохпут диэбиттэр. Хадаар эмиэ ыалыгар махтамматах, бэл сылаас хараҕынан көрбөтөх. Ыалларын дьиэтигэр киирэн талбытынан дьаһайан барбыт. Сайаҕас киһи уолунаан талахтан отуу оҥосто сылдьалларын, оттон хадаар уруккутун курдук улахамсыйан хантаарыҥныырын көрөн, тыал Улуу хайаҕа көтөн тиийэн сүбэ көрдөһөргө быһаарынар. Түүннэри-күнүстэри быыстала суох айаннаан тыал Улуу хайаҕа тиийэн «Эт эрэ, Улуу хайа, эн сири-дойдуну барытын көрөн олороҕун буолбаат?» диэн ыйыппыт. «Барытын көрөбүн» диэн хоруйдуур Улуу хайа. «Сүбэлээ, Улуу хайа, хайдах гынан мин дьону үллэһиннэрэбин?» «Доҕордоһууннан» диир хайа. «Хайдах ону тэрийэбин?» Бэйэҥ дойдугар төнүн уонна халыҥ тыа хас биирдии маһын хамсат, өрүстэр, муоралар, үрүҥ көмүс ууларын аймаа, халлаантан хара былыттары халбарыт, ыраас чаҕылхай сардаҥаҕа суолу ас. Оччоҕо доҕордоһуу хайдах үөскүүрүн көрүөн диэбит. Тыал улуу хайаҕа махтал ырыатын ыллаан баран, төннөр суолга туруммут. Сүрдэ, сүүрдэҕин аайы күн-түүн күүһэ эбиллэн испит. Халыҥ тыаҕа тиийэн күүһэ уҕараабатах, сир үрдүгэр баары барытын өрө көтөхпүт, сэргэхсиппит, хайдахтаах курдук улуу уларыйыыны-тэлэрийиини таһаарбытын көрөн, бэйэтэ сөхпүт, махтайбыт. Чэмэлкэй сардаҥа чаҕылыччы тыкпытыгар, хадаар киһи ыалын үтүөлэрин дьэ өйдөөн, бэйэтин хадаарыттан кыбыстыбыт, ыксаабыт уонна ыалыгар тиэтэйбит. Тыал сир устун сүүрэ сылдьан үөрбүт-көппүт, Тайҕа устун тарҕаммыт табалар биир үөр буола тоҕуоруспуттар, бары дьон бары биир улахан кутаа тула биир үлэни үлэлии олорор буолбуттар. Сарсыарда эрдэ киэҥ күөлгэ тиийбитэ, киһи бөҕө ыраас сардаҥаны көрсө тахсыбыт. Сайҕастаах хадаар кыттыһан саҥа дьиэ тута сылдьалларын көрбүт, онтон кинилэр оҕолоро күлэ-үөрэ биир улахан илими күөлгэ илдьэн иһэллэрин көрбүт. Улахан тыал дьоллоох, тэҥнээх дьону көрөн, үөрүүтүттэн модун дьол ырыатын аан дойду үрдүнэн тардан кэбиспит. Ол ырыаҕа кини хадаардаһыы хайдах халбарыйбытын, үйэ-саас тухары доҕордоһуу туохтан төрүттэммитин туһунан туойбута. Дьэ бу курдук оҕолор, ханнык баҕарар остуоруйа туохха эмит үөрэтэр. Бу мин кэпсээбит остуоруйам доҕордоһууга үөрэтэр. Доҕордуу буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, күндү оҕолор, бырааһынньыгынан!